Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailainai chini forest ni jara apply khlaijak rok online, jara already apply khai paijak rok. Norokni tabuk kaisa haino hai je forest department borok kaisa software update khairwmani bagwi norokni koyekta oro, o jaga norok update ma khlainai jara already apply khaijak rok. Hinkhe abo bai khe khainai abo ang norokno tabuk step by step phunuknai, norok naidi ba baksa to khaipai khena. Hinkhe baksa khaimani pore PDF rok download khainani rok kisa bejal wngjago. Omo ba ang norokno kisa sawano. Hinkhe norok video paisa nai tongdi. Hinkhe puila norok ang je link share khaimani direct login link o jaga thangkha khe norok omo khe phainai. Hinkhe norokni oro mobile number, hinkhe norokni mobile oro type khaidi, mobile type khlainai norok send OTP khaidi friends song. Send OTP khaikhe OTP norokni mobile o phainai. Omo twi khe norokni message o OTP phainai, o jaga OTP naidi norok je OTP o jaga type khlainai norok login khaidi do friends song. Login khaikha hinkhe nai naidi bahai khe phai. Login khaikha hinkhe omo twi khe phainai do, omo twi khe phainai. Jodi omo twi khe nukjak phaiya tongkha khe norok home o rwdi. Hinkhe home o rwinai norok thangdi o jaga forester ni tei forest guard ni naidi. Norok o jaga o views, oro view o norok thangwi nai click ma khainai. Norok view khlai norok click khaidi. Oro status o submit, submit already khaijak. Friends song, baksani omo pura full nukya wngwi mano. Full nukya hwnkhe norok o jaga je, o jaga o thangwi nai norok yang side o rohordi, yang side o, yang side o scroll khai to haidi, hinkhe obo yang views nukjak phainai. Jodi hai khe se nukya hinkhe norok o jaga o thangwi nai, o dot o thangwi nai norok desktop site khlai naidi. Hinkhe phaidi ang tabuk o jaga o chini click khainai views o puila forester ni naidi bai khe phai. Forester ni view click khai khe ani details age je fill up khaijak omo phainai naidi. Ang tola o scroll khai tlangnai nai naidi. Iko oro language select for the qualifying exam hwnwi phainai, o jaga select wngya kho. Hinkhe norok oro edit application hwnmani jaga click khaidi friends song. Edit application o click khai khe norokni puilani page je norok fill up khai phuru agi abo phainai naidi. Name rok, father name rok abo phainai, ang scroll khainai oro. O jaga tinta option naidi naidi. Nwng government employee da, nwng government chakri da khlai tong. Jodi chakri khai tong hwnkhe norok oro click khaidi. Chakri khaiya wngkha khe click khaina nangya. Nwng niji. Arpore nwng oro ex serviceman, nwng agi retirement wng phaijak da phuji rokni ba ex serviceman da abo, nwng jodi ex serviceman hwnkhe nwng oro click khaidi. Hinkhe nwng kunu fresher hwnkhe nwng kunu click khaina nangya. Hinkhe tei kaisa norok o jaga o nai naidi. Norok obo kaisa confusion wngwi mano. Omo wngkha nwng bo subject, bo uko bai language bai nwng porikha rwnai amo haiya. Chwng 170 mark ni je exam wngnai, main exam wngnai, amo to joto language bai no tongnai, English, Bengali, Kokborok, joto bai no tongnai. Hinkhe tei kaisa chini Tripura o chakri mana thangkha hinkhe Kokborok ba Bengali mana nango. Aboni bagwi Kokborok ba Bengali o jaga o extra babe 100 mark ni oboni bo exam ma rwnai jotono. O jaga sudu nwng qualified simi se nango, nwng o jaga ni mark jesa phano man tongthwng, amo bai nini kunu selection wngya, kintu nwng o jaga o 100 o, 100 ni porikha wngma jaga o nwng 40 man nangnai ba 40% nwng mark man nangnai. Aboni bagwi se. Hinkhe oro je Kokborok ba Bengali obo wngkhe Bengali script bai no wngnai. Kintu oro Bengali ba Kokborok. Kokborok khlaikha hinkhe ang norokno mane kaisa preference khaio, Kokborok nakha hinkhe chao. Bengali omo hai, omo hai kutuk word phaio, norok abono jara Bengali sanai borok rok, borok poito se bujiya wngwi thango. Hinkhe norok oro click khaidi, oro click khaikhe naidi phainai. Oro click khaikhe Bengali ba Kokborok, norok Bengali phano rwdi, Kokborok phano rwdi. Hinkhe oro click khaikha hinkhe norok save next ridi. Hinkhe oro job khaiya hinkhe kunu click ta rwdi oro, oro ex service click ta rwdi. Hinkhe oro nwng bo language nwng oro select khaikha, select khaimani pore save next rwi rwdi ta. Save next rwkha hinkhe chini oro je address detail agi je fill up khaimani omo phainai. Norok o jaga save next rwnani nangya tai. Hinkhe norok oro save next rwi thangkha hinkhe norok ayang teibo document upload khainani rok phainai. Abo khe oro khaina nangya. Je o first page o je language select khaimani abono save next rwkhe nwng thango. Tei se norok yang thangkhe home mane o jaga home rwjago norok click khaidi. Home rwjago click khaikha khe nainai di bahai khe phainai. Home o click khaikha khe omtwi phai phainai forester, forest guard. Chwng to forester to chwng click khai paikha, khai paikha. Hinkhe norok teisa check khai naidi, o view o, C O rwi check khai naidi forester ni. Nai naidi bahai khe phai. Omtwi khe nwng je fill up khaimani nini nukjak phainai. Hinkhe nai naidi iko chwng oro select khaijak Kokborok. Hinkhe obono to norok, obo to kaisa nini acknowledgement. Hinkhe norok o jaga o thangwi jodi kunu mistake wng tongphikha hinkhe norok edit application khaiphirwi mano. Hai khe norok print hinma jaga o click khaikha hinkhe norokni oro automatic PDF download wngnai. Hinkhe tabuk norok PDF download wngkha hinkhe norok ordek se download wngo. Hinkhe yang tolani hinkhe norok screenshot khlainani do, screenshot khlainai nai je o puilani download wngmani abono nawi nai norok mix khlai nadi. Hinkhe age chini oro je district subdivision ulta khe phaimani omo bo tabuk khe thik wngwi thangkha. Hinkhe chwng tabuk o jaga o nainai di teisa home o hwn, home hwnwi je saka o tongmani, a home o thangwi nai chwng tai tei kisa forest guard ni bo haino hai omtwi khe view o click khainai ma khaiphinai ta. Home o rwkha hinkhe eko view o click khainai phainai. Hinkhe ombo kunu select wngya kho language ni, oro edit rwnai, edit rwkhe phainai naidi. Edit rwkha hinkhe eko chini oro nwng government employee da, ex serviceman da, language choose, language choose khaidi, Kokborok khe Kokborok, Bengali khe Bengali, oro click khainai choose khaidi, choose khai hinkhe naidi, omtwi khe phainai, hinkhe save next rwnai. Save next rwkha hinkhe chini bo omtwi khe phainai naidi, haino hai chini address details phaiphinai. Hinkhe norok oro save next ta rwdi, o saka o thangwi home o click khaidi, home o click khaikha hinkhe phaiphinai ta. Omtwi khe phaiphinai, hinkhe chini oro view o thangwi, forest guard o view o thangwi click khaidi, hinkhe nini acknowledgement nwng download khaimanai ta. Hinkhe naidi chini acknowledgement o Kokborok select khaijak bo Kokborok phaikha, hinkhe oro print no thangwi norok download khaidi, hinkhe omo hinkhe process. Aswk bejal kwrwi o jaga kuno. Hinkhe chwng oboni pore next chini apply khainani date to 31 May, tei bisi kwrwikha Sunday jora. Hinkhe jara NCS khlaijakya norok to apply khaimaya khona, NCS norok online tabuk server hamya khlai rwjak ba server stop khlai rwjak borok. Hinkhe norok SDM office, DM office ba Agartala Model Career o jaga thangwi nini norok NCS register khaidi, offline thangwi nai. Hinkhe norok apply khaimanai jati phat phat, khwna salsa, sonibar salsa office khula tongnai. Ba sonibar to tabuk office bondo khlai rwjak, khwna salsa se norok manai sukrubar. Hinkhe Sunday jora norok to apply khaimanai, kintu NCS khe norok khwna salsa se norok offline khlai manai. Online khainani, register khainani abo tabuk phano server hamya, abo kunu sure kwrwi. Hinkhe joto syllabus rokni selection process rok bahai khe wngnai, aborok ang norokno video tubunai. O je chini apply khaimani date paigra sitwng, hinkhe aswkno tei jotono haino hai hambai.